Siemanko, żołączki. Dzisiaj jestem troszeczkę chory, muszę przyznać. I to jest po prostu druga część Złego Dnia Fryzosia. No i nie wiem, tak mi się chciało nagrać, nie wiem co będę robił. No tak, to nie był najlepszy tydzień. Trochę tych chusteczek jest, trzeba przyznać. Po prostu bardzo dużo ich jest. To nie był najlepszy tydzień, szczególnie wczoraj nie było najlepiej. No przegraliśmy półfinał, ale będzie mecz o trzecie miejsce i trzeba być za Polakami. I trzeba się wyzdrowieć się do poniedziałku. Ojej, jeszcze jutro zostało i poniedziałek. Nie wiem jak ja to wytrzymam. No to tak, taki króciutki odcinek informacyjny. Taki informacyjny, ale no, myślę, że będzie ok. To cześć. Pa, pa!